Díomh chuirde agus fáilteorbh a go barc í Chonchúir dulach mhór, Tulach Mhór na gréine agus na cinéalacha dírecha gart do cluthe Leathcheannais fithe Peile Lein na bliana sa. Pogaithe is séide agus sibh fiechant ar a scáthláin ó taobh lámh clé, síos go taobh lámh diise don barc ach seachas san tá Gíana tainmh tá brothal an thabhraigh buailte linn agus sin isúil le sár chluthe an sa tránóna. Ach tuair sé deis rumsanis dul siad na fórne libh go tappaigh agus tá snón le furan na háte Uíbháile agus ní léon athrú déanta ón furan ar aníoch tránóna inné, mar sin sé seán ó túla hosnún sa bháide roibh. Bí fearmachta Lee Pearson san captéan na fórne, bhí sé sin nigamar le sin sé Uíbháile sa sraham léana agus be sé lína lánchúil a damta Diarmid Finneran agus Tam Highland. Sé Jan Furlong an tógánach a sunnach tá sé do muomh go móra san gursáir i miróire agus be sé sin a tasnú a lár an lína le chúil agus a lár Pháirc Big Morgan Tynan agus Adam Strong. Sa lína le hasach tá Fionn Dempsey, Harry Plunkett agus Marcus Dalton is leistigh dó son Cormac Delaney, Keith O'Neill agus be sé de súil go mbeidh Dara Flynn ábalta na pointí cnúnacha a raimsú Craobh. Siad Kildare a bheith á íochan cló agus sa bhád ó lósúd tá Cormac Barker sa lína lánchúil tá Harry O'Neill, Dino O'Donoghue a bhí leis a furan fethe an Uirgrid agus Mark Maguire. Tá athrú bháin dianta sa lína lechúil mar sin tagan ibhir a feithití Aidan Boyle isteach an áid Tam Martin agus a lár Pháirc tá Brendan Gibbons agus Luke Killian. Tás níon Daniel Lynham ar an nahad Slatród agus leistigh dómhsú tá Dara Swords, Shane Farrell agus Owen Bagnall. Well, mar chin sibh ar an scáthláin a sunna cháirde tána cinéalacha dírecha gart mar a bhís a ráileh don gluthesa gan dát máisiachnaíon na fórna chothairm an sa téis lán ama beag rá le de ambhreise le nimmerton san denneomat an taobh agus a san máisiachnaíon siad chothairm in íag san gan dát raig an cluthe commórtas kicking at Pinóise agus ní tháinig go chéine isú lei sin ach slúab beo bailthe isteach sa ar an dulach fuair go Párcaí Chonchúir snéad ná dhéana dís mar a dúirleh brothal an thabhraigh buailte linn sé fear Lungford Patrick Maguire a bheith a bhail na fedógan sa gan dát tá ráchlathe go dísa imirthaige Uíbháile champíní na bliana se caite bhí bua a gcuineh cúnta lúsa chiad bháta sa réigen iad ar an bharta san nach an san bua gan chuine an teachtain se chaite agus iad á íochant le catharlach. Bhí an tá dearg le Kildare a gcuineh Cluiche bhí ar 8 chun cín agus gan nach chuigneomatíag fácas a chluthe san nach bhí techt in ar leabharas an nán do bhuachalí cúnta Cluiche agus bhí deis úntacha ar bháide i dteo deire an chluthe an son achas a réigen a chuig an íireacht son ar fóríl mar sin an tá dearg le Kildare agus gan dát beag an chluthe Leathcheannais eile sa chuige sa animart Téis an chluthesach be sé sin thuas a barc Parnell cúnta áthag síal cúnta áthag clia agus iad san áíochant le cúnta na mí na buaitheoirí an gluthe san áíochant gcuineh buaitheoirí an chluthesa ach gan dát an slua mar a bhí sa rá bailúló isteach an sa tránóna nuamh agus slúab beo mór an sa bhí rá ar an ggóras gilcrochta a réir bord an chunta an sa an Uíbháile goach slúa mór a freistal ar an gluthe agus hiach go raibh an cartacha gan dát choiríonse nuair a bhíon an ggéan an tainmh agus sin godíireach atá atarlú an sa agus cahabh na pingine ar siúlan son be sé samúil fiochantanis céileis a bheith an ghais a chiad le. Ní cheachach mór an de túnchar gen gáich cíanna air ach be sé a séidir síos an daobh an son go bhfuil bhuachalí Kildare a prapáil síos go taobh bháide Uíbháilin son agus na himiróí inis a fáilt an teir dearnach an sa tránóna céthúraigh an swailó gan dát rodí úntacha tarlú an Uíbháile lár na huair le cuasaí caide. Craobh na hÉireann gan cuine beidir in Uirgrid a caint géis leis na himiróí a bhí ann in Uirgrid bhí ar asúil go
Seama leiscéal is sonna cháirde, numad caintí am héin ní ris go raibh árán na bhíon a tosnú. A cha méid san chorhhainigin agus sin olbhanis chun tús a chuir Leathcheannais cúgaláin na bliana sa féfethe for na háte íbháile áiachant le Kildare agus is leis an ré a bheith Kildare I gimmert sa chiad le an sa ach mar a dúir ní chearcamach mórrán do thúnchar I gcén rá cíanair an slua a gcónaí a bailú isteachchan sa go Pháirc í chun chóir na Tullamore na gréine a fiochan go híomhann fad agus an cuma go bhfuil an tarach buailtilín deide hir hawl. Cé go míon an scarabhí le fiscint nó scarabhí na goach bíon sí fluchas fór ach níd sí fluchas fór an sa trónóninmh. Ach mar a dúirt sé an réiteoir tagann sé ó chunta Lungford Patrick Maguire atá a ganas na fadóige an sa. Mí le súna bheith tunchar mhór a gceisiúd an gluitheann sa. Ach din semach go bhfuil cúpla míle duine bailthin sa go Pháirc í chun chóir céthúraigh an swailo agus cé bheith áiachant le clia nó le cúnta na mí sa Leathcheannais nósigh an aimsir róin agus begus agin I gceann uachlaigh nó uachlaigh is chuig nómatí céhead na chéadúirin a cháileoigh don Leathcheannais ach céimiad san an réiteoir Patrick Maguire álamh chun tús a chuir leis a gluthe. Chatna sé rúntaach timppla na Pháirc sa muinte na háite agus lu takeíochtta na háte chóbráú leis a méid buine chumach inarig chuas a barca chróchaigh nó thugadidir an swailo gin Ros Comáin mar bhí rá. Ní raibh na himimeóí a héanasú le sin sprucha bhí go san ná choú do Leathcheannais lein ní bhain go gá líidir de san agus í bhachtain ach dul chomhfada le Pháirc chróchaigh agus an swé a thuúleo nábhreáileo álaigh I dhéanamh mlíanach siad Kildare a bhuahan. Shelf an gicamach san Brendan Gibbons agus a réiteoir agil Cluiche denta siúd Lú Cillian a tógant an saorchaigh san agus siar a héinse ach gainse Shelf a gaidir ríis Shelf na caidir is ige Tammy Gill agus an chaidir chimeadan sa ige Kildare Nailo Regan inis sa siúd a garisteach agus a tuairt pas láimh a bhaig téinse siar inis chomhfada le James McGrath is pas láimh san seoltaige agus sin pas le dearbh seach sa spásan san ach dhiachar sin túirdachas an tóirí íbháilinn san hir ví a gráibhdar chun na módíire go úsáid áméigint agus bhíidir féinach fnecht leis an líróid chun teachtaisteach rodíonn se agus inis tá Shelf na caidan san ige Morgantainen go dtí na leabhádóir san Adam Strong pas láimh seolta bhaigin san ige chomhfada le Harry Plunkett Spásan san ige Harry siar a héinse chomhfada le Jay Sheeran Harry inis is dúrú nimmerton sodda íbháile agus sin pas le dearbh seach sa spásan san agus móhan san is táin go beh Cormac Delaney go bhfuil Shelf na caidige túir do chosantóirí Kildare áiachant le siúd mar sin siar go Harry Plunkett is go leor an gaiid feice ige Harry an sa ganach nómach go lehemethe agus bfuil deiscóráil an sa inis ige Adam Strong agus é siúd de teabh leis agus pas seolta ige chomhfada le Marcus Dalton an san agus é siúd de Tour France beag agus leis an dasóga sin seolta Harris a trasnáin an chiad únsaí an san ófar na háte an chiad pointe aimse chu agus muinte na háte beásásta leis a túsan níos Cicamach gaidir an son agus sin rud a chin túanna vinnig sna cluiche cadde a lár na huaire an freasúra a géile an cicamach agus a túir deis don freasúra dul an únsaí rud a hádiantacha Dino Donoghue é siúd a teachtasúas ón lína lán chúl pas láimh seoltaige chomhfada le Fanning Adam Fanning an son a chi sin leabhlacáilta síosach buigh fear Kildare an rásach déir an Mhór taobhlíne go raibh an chaid san a methe Harris an taobhlíne mar sin beag Shelf ar an gicsa ige íbháile agus Nailo Regan take sér chun sin a thugant is isteach níos gamlis gil ní hé ach sé fiom Dempsey tháinig sér chun sin a thugant sér a chuada go dtíon bádóir Sean O'Toole féinach gomach go díos agus go leor an gaiid feice ige Adam Strong san sin pas láimh le dearbhann san na seach sa spás go Marcus Dalton a siúd a fór an chiad pointe agus iad a Dearg Harry Plunkett a raimsú sé siúd a máisteir an na had slaat agus té na héad sí lá le Harry ach ní raibh sé ábalta Shelf a chimead ar a gaiid bouta san agus Lú Cillian dul siar a héinse siú go dtí na leabhádóirin san Brendan Gibbons tá neart agus an níordaige Brendan
Machchan is a hen siad go éan Peile níor seannim le chun tasnú tránúna inniuh tagan hon sé seachanáid Tá Martin agus inis Kildare bhfuil deis scórálan sunnacha sunna í sin buailte go hard í sin buailte Harris an spotta dómhan sun an bratbán ordathe istigan sun aige Mhór chúil agus an chiad scór don dránúna fachtan sun ige Kildare agus duine amach Stolen go bé ón bagnal a daimsigh sun ní hé má leis céal ach go bé Dara Sword a fuair sin. Fíocha seo, díreach mar íon Kildare an dá bheile an cicamach garad tócan sunna cup. Selevan sun an chairige Cahal Ryan scaílann sé siúd leis a bás. Siar a héinsead, go Seán O'Toole gan dát bhí sé siúd ar a banéal an irig. Jay Shear an inis. Spás os a chóir san amach agus túair sé sin an chaid chun cín. Í míad is inis Harry Plunkett be sé siúd a lorig na caide agus ha fachta inis a Harry. Tá stíle mar an bh aige Harry bín sé gcónaí fiochan suas agus hiachar sin pastain séireach a seachan san go dtíon lántasach Keith O'Neill. Go leor le déanamh an sothige agus ha buailte leis a Laighean a cha Dara Ilan scóráil a chrathúga hain rud a haíonn agus bead a haíonn déantaige a bhad gur ó neafaiseach a bheith muointe Kildare ráileach ach sin peinte breán san ó Keith O'Neill lena chitóig agus is tólamsa. Go méid lochbanna síochta Kildare ní bheith sé ró hásta leis sin mar bhí sé ábhríonn róthe ráideach san i gcé Keith teachtaisteach. Is gan éine chur lábhéir ná déanamh éanaíireacht ar Jamú. Chiachasá an cicamach garad á thógan tar I gcé Kildare agus iad sun inis $1 an únsaí agus díreach mar íon se cúpla nóma ó hin Dino Donoghue agus a Mark chun tosaigh léitan sun I gcé Kildare ach ní leis sin Dino Donoghue. Cé go bhfuil ifir tíach a bheith géad rám is na meas na tosathe atá sé gomart. Agus díreach an so deis I gcé Kildare ar sin agus hiachar sin puinte breá fachtan son I gcé ón bagnal. Sé siúd a léige mark sé siúd a hóga mark an dát cá sé Laigheanamh. Agus inis na fórna chothram. Ná bíochúntas ar éine má hen an chluitheasa go an breise. Na fórna sa chothram go má. Se chun Kildare ar I bháile ar an únsaíocht déanta go maithe sanna co. Agus seileh na caidin inis bris ar a dalamh. Jay Shear na déanamh áil jaban sun rómh agus iad teachtamach inis leis a líróid agus fachtar leis a rís an sun I gcé Harry Plunkett. Ra chasan na Pháirc inis mar náfuil mórrán do ráha I gcé a bhailirtí dhéanamh. Chasan sin pasan inis. Stíl na himre ar an sun agus Cahal Ryan agus a módíreach an úsáid I gcé siúd agus tólam sa go raibh poxéir. Géaltan sun a gcé tosathe I bháileach. Leanna ráig go deir réitóir agus sin go díreach a dhéanaan Tammy Gill. Pas lábha tu go bhaig a gcé siúd. Cho fada len Niall O'Regan. Siar a hen se rís a Joe Gill. Agus na fórna inis díreach a chur aithne chéile. Teachtamach an san tá James McGrath agus sin ruthir le dearmh. Pas lábh seoltaige cho fada le Adam Fanning agus inis iireacht ar faointean san ó sin fearr. Lena chetóig bhí sé sleanú sin iireacht mór grí mílteach agus hiach go bhfuil na cuairtóirí I mbeidh chun tosaigh sa agus pointí inis aimsethe agus na héine. Atá a bhí anam na chun tosnú sa lína lántasach ach tá an slua a gcónaí teachtaisteach sa a barcaí chun na chóir. Thuid sé tróna sochaigh mín sé dechar ar daoine teachtaún obair an nám. Ach mar a dúirt na cnéalach an útáil ar fadan sa agus 6 neomata methe. Gus an cicamach inis á thógannta ar Cormac Barker agus ní le cicamach fada feice an godí sa tróna agus hiach. An cicamach garid an son agus ní sé chuiristeach námach ar a bhreasúra. An seileh san na scaoile lena chéile córic mar gan dát go le nidir san. Tá spás go gafar an chad san a lábh seáil suas na Pháirc agus seachún inis. Cahal Ryan úsáid sé módíreach níos luthe. Tháinig scóras ach níos sin déanta go maithe san ag Morgantainen agus sin pas le dearmh fan na talúnaiste agus san sa réitóir arágur a bheith ar isteach an san ar gceansaí de rinne thosathe I bháil agus is sólam go bé Harry O'Neill go maic an san agus ganninn sé siúd Cluiche an son ar a gara flin. Mar sin, deis scórálaigh sin díreachta I bháile tééis de Kildare a dul chun cían sa. Agus
Peile a Harry Plunkett. Tachtamach an Isha Hogant. Cornagui Hilesh a get Evalis Kiadlach Marvis Ra Neil Moran Dogay and so. Hiak Gurach Stach Namach at Harry about the suck, Cake will Lena Raumach, Chas in the Park Hilesh, or have a Shastan, good in the will meet in the Shastan so, a Barky Honachur. A Hanish Shachun Harry, here the Rachtagasishin, Shalt the Harish Trasnon, Naforni Corum so. I guess can fack it utter, it's can't bug nach 9 with the Mehet and so. See, Harshin, Kickamach Garrett and Bautis and Toka, Reach, get Cormac Parker. Accusation Baltimachanish, Joe Brendan Gibbons. Gibbons, Hosha Sherga James McGrash and Pasla Dara of O'Magrag and Ish Deshcore all the Sheen Dirach, Chase the Evol, score all, get Kildare, he had son adult Eranoon Sea, Adam Fanning and Ish, Hagishin saw Robber and son o Adam V. Chur, no Kahar, team pull it about the son, a Hoksha Khadama, Hokisha Hain, Rohasha Illen score all, Agus Ashin, Schult the Harisha Trasnans, Jim Schmach, Gabine. Pointe. Na hen score fachte Stolem. Gedisa. On immer Schachas and Markson. A lay on diagonal couple nomato hen. A galore score all and so. Fiachar Shaw Harry Plunkett. Agus and Druidor and son in the hot slot. Agus Shelliv Bwetigash who there a guide. On Mark lay to get. Sinish. On Mark Tok. Agus and Hadfachter Nashigach. Shin draw fast cart. Sivig Harry. Rohos the Leshin. Shachuninish. Agus las Móga shoot, Tom Toganach, John Furlong, Hook shoot the passway Ganish, agus Imert Feinach and so Uíbh legs here and so Nish get Jay Sheeran, Hiach John Furlong, Chase Lanoon Tedder Rechon Keen, agus Sheeran Nish a Hinsha shoot, Hofadela Marcus Dalton, agus Brua Horan Sonnet, Achata Gowder, Takito Neil, agus Keatonish, Hosha job to score all. Derek Spórt a Craobh a Hénach na Héna mi o'r biog nach here and son. I get Kildare, Shachas Berta Hoistig, Eline Lantasach, Uíbh. Agus Pesha Pesha Dakar and Lena Cousin to so of Risha Shees, agus na fog and Lero de the Egefion. Marmoyin and two son, Tortu Desh. Dol Erevrehun sees Kimason Gul and Badur, Sean O'Toole, Takamacho. Elina Hugweather is Dahad Fain, Shachuni Volinish, Shelliva son, Guide, Le Couple Nomet and Noas, Nietzsche the Obelta, and Desh score all the son, a Craobh of Hen, a Hanish and Ducky Desh score all the son, Shinkadla Jarvish, Dahagas is Schlieg, a Buksha, Shinsuas, Gohalinta, Ach Hiach, Norreving Sheikh, Homa Kiana, I guess Jinim Shumach, Ladna, Cheshe, Nomatia, Governing Head, Erocht Courier for in Sahlason. Nobel Craig dan te get Keith O'Neill. Ach ní raibh an tíoch dan te gart agus hiachar seo. Gam leis géalt mar a dúirt libh. An frasúra tá siad I géile an cic amach agus é sin fici go mion minic again. A chluhí na bliana sa. Seo chuúna amach anis hagan Luke Killian. Agus amach leis siúd agus é leanúnta raigig seo rúthar le Dara sa hó Luke. Bhí sé cuoine ver scór. Hiachar Chonchúir the Chosantóí Uíbh and son agus ní raibh deis dá laid I get Kildare an chad san a lámh seo agus níos siad an fuair na háte hadal an bhrethúnsaí Harry Plunkett amach a hen sé siúd leis a pass cho fada le Tom Highland Siar a hen sé anis cho fada le Jay Sheeran agus bhí deis a cut an chad san a bhagad níos a tápúil an ná mar dhéanaidir ach ní Dhéanaidir álaigh ach sin pass le Dara bhí níos isteach ón le tainin cho fada le Keith O'Neill ach an chaid fácan na diaag an son aige agus seachún inis Kildare agus an Spórt ar fadan son ach an kick pass son dá na bleoch son amach bhí deis scór áúntaach aige Kildare ach tagan Uíbh amach leis agus hiachar seo tá bé mir a módíireach á chur agus na fórna nuair atá deis a chuch gan dát nuair a bhíon in numad Chosantóí son here Neil and Spórt gan chadson a bhagisteach mar sin más féad leobair se tíd an iarracht don giad gramú bí na Spórt an án agus hiachanis go bhfuil Spórt an ánach berta Chosantóí Kildare son here agus inis tagan Niall O'Regan amach leis a chaid Niall inis
Fós a teabha leis agus spásan is an sa de Kildare agus siar a héin siad cho fada le Dino Donoghue. Agus is the Deargan Hudson Lochall is a héchar seo Dino Donoghue take as was Stílan Sacr ag siú deise go headváide agus báide fachtan son ag Kildare an obair chruaig dianta ag Dino Donoghue Stílan Sacr nuair a chailse sellh an líróide fesáid sé sin Chaslan Slí agus Céobháin ach Daniel Leinham agus an Hudson nada sa líontán agus inis Kildare a mé cheir faointe chun cín. Festas go raibh deis scóráilta caiilte an son I gé Dino Donoghue ach ní thug sé siúd suas agus cumid sé an líróide isteach mar a dúirt Stílan Sacr Chasna an son go Daniel Leinham agus inis cheir faointe idir na fórne. Sna go ddíireach céthá sínta an son do Uíbh ach cóirlaigh seáilte go ceandas na cosantóirí ach an cuma go mé sé ábalta leanúnta raig. Nis cécho cinúnach is a bheith an báide son. Ach léiríonn sé leis is tócha ná cheart riamh túirt suas ar a gcáid agus a gíimiid cic amach fada den giadúir tránán agus heach go bhfuil. Harry Plunkett fiach céán féna bhain son an fear a daimsigh an bháide Daniel Leinham agus titin son ar a dalamh ach tá sé aide an áirdin is agus sins cosint nútála ar fadan son hir ag Mark Maguire. Shelf na cadde an son is ag Keith O'Neill. Keith a teabha leis. Pas amach sa spásan son. Seolta ige lena ghoran. Agus Uíbh inis ach gcónaí tá imireoirí ó Kildare tá tíar ach deis scóráil an son is ag Uíbh bud sí sin seolta thar se trasnán an dá bhfuir cúil dul chun cainte lena chéile. Solan go sí sin na mehead fóraíl mar ní léon brat bán ádathe. Agus deis scórála le cainte an son. Uíbh ach cíimiid inis Cormac Barker agus é siúda me he fada agus sin inis cad le Dara a Offaly agus sin cic amach ach féna bhain son Lee Pearson an tógánach agus captéan na fórne. Bhí sé siúda gimmart le sínsir Uíbh im léana speise sa múla me sé siúda gimmart déadánach se chúndas na sínsir nar beisiad son áichant le nar beisiad son gine Loch Garman gan dát mar dhimirín tú éómat a greibh comórtas na sínsir níl cadagad leanúnta raig an son an íag leis an furan fethe cumar go dála son don a Mónaí chaló néil limanach ach seachún inis Pearson dís díirecha caintear agus má bhí chalíos le dearmh le déanamh tá sé sin déantan son ag chosantóirí Kildare mar tá luas ag Pearson ach an réiteóir cinna cearttéanta ag Patrick Maguire agus an nachta sé cárta buíon son fanan an cárta stigan na fóca agus péidir go bhfuil smut an á an son le James McGrath. Solim sa go immert siniciúla bhí an son. Beidir luas a chluthe go bhéad leat rudaí mar sin íanamh agus fanan na cártaí sa fóca. Se chun Harry Plunkett inis puinte bháin aimse go Harry. Agus hálófa imireoir cho cumasach leis héin a bheith chendú aige a sin I gheola thar se trasnán agus sin go dtíre cha déantaige mar sin fágan son go bhfuil tí faointe idir na fórnanta a barcaí Chonchúir, Párcaí Chonchúir na gréine. Stim se meach ledna go le éráid speisialta héine sa a lár tíre mar sé nuas lá saoraigh an sa agus brothal an saora bhfuilte linar deire agus nach dasan rud é sin té sé dhíre dóracha cruaig bheith Craobh ach sé chun Kildare inis agus sellh na cadde an son hir a ríis an bhálta bháin eile James McGrath ten sé go dtíon le leabhádóir Brendan Gibbons siar go McGrath ríis cadíananig McGrath sé siar agus Kildare an son agus íal éisteach ach an réiteóir an sohanis agus soilinn go le mór taobhlíne a gléachar nada go dtíre cad a hit amach an son bhí sa leanúnta nimmart ach tá sé dulchan cainte le ceandas na himireoirí nadidir mu gortú nuair daigint a chur as an son. Ach nimmart stata son nada go dtíre cad a hit amach mar
Bhí sa leanúnt na himmartha. Chun gortú fola beidir. Beidir go bá, stólan go bá se, yeah. Gortú fola son a crás do Shane Farrell. Mar sin, tucaigh Jack Quinn, isteach na háit. Be sé obal ta leanúnt a raigig, snadar bhór sé ples den líróid isteach san aig nó ag nó sé gar dír os cún a súl. Se chuúnis agus Jack Quinn, tíide cha takeisteach ó mín se agus a túirt fens breocach. Bhíon crunnis aige, ní raibh an feidige agus isteach a lá leis an ó túil a chuig an chadsan agus se chuúnis íháil agus muinte na háite. Iad ábhíon glórach inis agus iad lorg de cúpla scóir imis le hama. Marcus Dalton sé siúd a fórins chéad scóir don imirt. Siar a héin chanson, chofhada leis an tógánach. John Furlong, gan a hocht blian diag dís. Dí sé siúd a tréáil leis a panel fe leis an nurig. Agus pas le Dara seach sa spás inis. Agus seochún inis. Dalton a rís agus bhain se a túirt fans bloci sin buailte. Ach, an bhaut a bháin eile. I cura fórílacha. Mar sin fágan san go bhfuil tíarachta meir fórí an duinem seach ó íháile an sas chéad le agus fíoch go bhfuil tífuinte de rifríocht atarach fem a bhún an sa Shane Farrell cóirlaid seo chuir siúd agus ní leon dáteach í gí tú siúd ar a barcaigh an cúpla nómad ach sellab na caidan sanna sé gur Cormac Barker pas láimh amach an san go Tommy Gill sé Keith O'Neill á dhéchant le siúd Tjónam hire Astra Hansonacha, Harry O'Neill tacht amach leis agus sin pas le Dara bach léite go Hanson ar an 9 sér. I get Jay Sheeran ar sin. Jay glóir an gad feic I get Jay go dísa gimar go ma. Marcus Dalton, agus a siúd a dulchan cín. Agus siar a hain se sin. Leis an Sir Hickson, agus a tacht suas inis o'n líne, le chúl tá Cathal Ryan. Hasol tú ag siúd siar an inis, siar go plunkett. Immert feinach an sa offer na háte. Tain an inis, agus sin pas le Dara bh seach sa spás, agus inis cadí anna gamnis ge líháile leis an luaseacht sa, agus iad a díra ag deis górála a chrathúin san don lánta sachaí pointe bháin, aimse ge O'Neill rimis sa inis tantar na pointe, agus inis barna de gáfointe idir na fórne, na inóma go le dul go le hama. Agus cíimi de seo inis, Shane Farrell, sé breo esca a ghanúntin son agus an bundaláin timppel ar a cheannaige, gortú fola san stata mar sin, tucha sé sin chun Pháirc in áit Jack Quinn, agus Jack Quinn ar a Pháirc fear gáineoman, tucha sé fensbreog, mar dúirt hín crunnis a gach ní raibh a feidige. Chnis an dá scóir dearnach fachta ige I bháile. Agus an ardú anama thugadar son for an fethe don gún déanaar ag nábreáil na buchlaí hamóir a Pháirc álaigh an sa trónón agus sellh na caidir buite nationis ag Cathal Ryan agus seochún inis íháile agus plunkett go leor an gad feici geisiú go dísa agus seo glúiseach dúntaach ó buchlaí íháile agus an módíireach an úsáidí cosise seo an stíl caide go dastíon an loch takeíochta bheith fiachanta agus má scóran sa tá scóran chluthe agus éis leis an loch takeíochta glúiseach dálan an pass-kick le feicáilin son agus is dólan go bé Cormac Delaney Holson Harris sé trasláin ní dólan go bé gan gan Marcus Dalton an son deire a chanis an bearna slú idir na fórneach stíl caide úntaach an son an passasteach an son ó plunkett chofhada le Keith O'Neill is scuile leis an chaid an obair chruaig san na dhéanamh agus an aistir son a heisiil níos an tapúil an ná duine agus iad ag siachnú láidir an sa íháile O'Neill an son na déarige gramú a choristeach ar James McGrath láidir ní leon dát fí sonach sin dro fesan son agus ní raibh Callum Bolton ábalta sellbh mead ar a gaiide agus seachún inis íháile agus teachtasteach díanach an son agus Brendan Gibbons bhí seoráilta go raig réitóir chun cainte leis agus ní leon dátach go imirt sinna ciúla bhí an son an raibh deis again réitóir rialamh an táiste imirt beidir go raibh ach réiseach an caint an son is le Brendan Gibbons agus sé samúla fiscid cén dá a bheigir a gáta me sé dómh me sé buí agus carta buí nachta an son ar Brendan cai sé sin inis a bheith choréiseach don go diile an gluthe gan éon
gna Sarah a ghéileann agus tá ceamach inis tá Cormac Delaney chuní seo thógant chuig fat agus tá had amach ó máide agus ag sin díireach os cór an dá folla agus pépógaithe atá is séide an sa ar a dulach mhór tróna be se a takeú leis Smaile mai seo dhiiscin nuair chun sead an líróid ar a dalamh mar nuair a gágan se do lá féad le go leor féidir dí go bhéidir leis go bhéidir titim amachchansach cíimiid Cormac Dalton a siúd a Tour de France beag agus sin stílálinn sin scórálinn agus Cormac Delaney té sé sin a heola Harris a trasnáin fágan san inis go bhfuil na fórne chom híchar sin teachta níarúntaach déanta géomháil agus tascin an luchtá chéocht a gráid chun cían sa radíireach rimis le hama sé ómat nó mar sin le dul agus an síoscóir dearnach fachtaige fuair na háit agus híchar na brú atá se a chur ar chosantóirí Kildare ní se a tú deistóibh brise siad an chiaag jamú agus cé go ngéileidir Cluiche a Bautasan thug sé deis dóibh an struchtúr cosanta san a chur le chéile híar an son agus an chaidfáca dín na déag an son aige Gibbons aige agus deisian is i g íháile dul ar bhrethúnsaí agus Keith O'Neill is agus be Keith a cíine bhir dul siar fad chun cían sa ach túr dé miróí Kildare timppla ach pas le Darvan sa go Dara Flynn agus sinna déar pasan na geú seach go cahall Ryan agus cadí anna cahall leis bloáúntaach an son i ggéanta ag cosantóir Kildare agus head sunna is raige a bhrethúnsaí bhfuil scór an ann róbsúd agus sellh na caidansa ag Niall O'Regan Niall is túr cethir timppla leid ach a réiteir ará gognin se Cluiche ar a líróid an sa agus Immer teachcht ó taobh na páirceach táach an pasan seolta isteach díireach a gceart go cahall Ryan bhí sé íala isteach siad lína cosanta Kildare agus táach sé fachtaige bhah báide siúráltaige mar ní raibh le déanamhaige ach an chaidsan a chur isteach Harris an bádóir Cormac Barker ach heach ná tála san ach take amachchan is chuní seo thógant tá Cormac Delaney agus ábhadí níos fuid amach thug slatnú mar sin náníireach dearnach a thóg sé hín feidige an bóir dearnach an méid an crinnis aige inis a Bautasa idir sé seo don neasóg agus an gur sé furan na háte chun cín an bhótaháin eile seo chunan is Cormac Delaney neidir méid go feidige seo tití seo tí go míal na carnóig agus an dádar an bhfuil go Barker lei sin a fíochádé go líróid sa agus na muir cúlará go bhfuil sí sin meach agus go múil ceann de chosantóirí Kildare an níróid san amach go déarnach ach ó Cormac Barker seansan sunnach a soch go sé dachar tá an gríon a tanmh sin díireach isteach asúla nó bádóran san cín sibh go bhfuil an hata nó an capíach a hafaige ar a gceann agus beag an gríon san ísisiil mar sin beidir go bhfuil Delaney a chuoine bhéir í sinna chur isteach a Jonah Carnóig agus nuair a bhíon an gríon san a tanmh isteach asúla nó bádóra bhín sé dachar fiscint go díireach cad a há tarlú rótamach seo chun Delaney agus sin builte níos a bhar aige an Bautasa cum na maithas ó ná go bhfuilm se seasta an taon na muir cúlam agus pointe eile fachtaige siúd agus fiochan is furan na háte a methe chun cíanansa séisdóibh an bháide san na géile tá sé séis teachtaníir i dhéanamh suchlathe agus sin déanta go maithacha Ki goach sa tócin is ige Kildare gan scórfachta go san le cúpla nómat an nuas ó fuair denna lein am a bádisan Nis sellh ige Harry O'Neill ar a gaid pasláh seolta ag ige siúd ach spásan níis os córan na miror Lord Parkinson Luke Killian Cadíon sé siúd agus pasláh istechan sa agus dain séir an sada íháile ach fiachar seo cehar do na cosantóirí Fhailí siar a tacht a gáir ar an lína lán chúlansan ach sellh an sa is ige Tommy Gill Passan son chofada le ón Bagnell agus ónin is sé Tour de France beag agus sin beanna ar an dalamh ach bemí de fiachant ar an pointe san gomíon minic sin scór le Dara agus inis tá na fórne chom an bhótaháin eile. Se agus sin san ón Bagnell agus fiochan san bhí sé sleanúnúir bhfuil se an líróid a Bautasa nach le ciús na breoga díireach Harris an spotta dómh
Jim Shamach go going go baile fiachant an buinte son cúpla báilta tránón na nuamh. Sin inis dul I Joe le hama gáneomat nó mar sin le dul agus cad é mar gháileann son I gceith Shane Farrell an buile fuair sé ní te chorasca a bhí sé díreach an chad san na cheola isteachan san do pas láimhe ach bhí rial an bhantáise animmar te gan réitóireach cad é mar gháil a bhíon son a gceith Shane Farrell. Bagnall inis, séis do pointe don sco a raimsú cúpla nómató hin. Gón taimhile don Pháirc. Ach, idir sé seo rá. Beidir ná mór go dug sé fein pointe cúpla nómató hin. Beidir an taimh ní cheart an nasóga. Idir sé seo don nasóga agus a me sé ábalta Kildare a bhog a chun cín. Bhí cuman na maithas sin go dtí nómató nach ach ní chas an chad san isteach. Agus is fóríl a chuig an éireacht san. Fágan san mar sin, go bhfuil na fór na carm a barcaí chun na chóras ná bhí cha anúntas a ribh mar sin I síoch naonse an sa tránón na nómh. Agus má dhéanaan beag an breise an ságan déómat a taobh agus má síoch naonse carm tééis an breise. Beag chmórtas cicanna pínóiseagain agus seachún. Í bháilí déarg dul in an únsaíoch. Cluiche Gaelton son a get Kildare. Agus tá stíl an cadin so a get Uíbh agus an réiteoir rán son gráidir Taracht ó Dara Flynn ach dhécha slí son bhuaig sé an kick séir agus sin déar a bhí sé fiachanta suas fiachanta rib I miróí lastig do a boga mar bhí sé chun an chad son bhog isteachan son nach cíimiid a so an muir taobh líne a gádacha chlár agus ará leis an slú atá bailile heisteachan so go méid ar a laid gáneomat a an chuteamh gorte. Linne martin so a barcaí Chonchúir, páircaí Chonchúir na gréine, na fór na carm, deis isige, full na háte, dul chun cín agus lena chetóig a sin builteisteach a cáraigh a chaidsa síiste go míle bád agus ceas an hiarach James McGrath teachta gáir a bháideoir go Harry O'Neill ar nasin sáinis go McGrath an bhfuil scór an de Kildare díorach rimis le hama Aidan Boyle hon sé sin isteach an áit Tom Martin agus é teabhar leis a gcónaí tá luas a gé Aidan pas le dearmh Chastanson go Shane Farrell an Bundeláin á chahabh geisiúd mar go raibh gortú fola a chorascha níos a luthe ón Bagnall ceannas na pointís ar chéadú sa chmórta sa aimse geisiúd cúpla nómató hin. Adam Fanning inis agus cé go raibh luas leis an luaiseachta cúpla nómató hin. Níl mórrán do luas an sa agus is go méid na fórna breásásta dul isteach carm ag lá le hama agus se chuún inis siad a dheachar chosantóirí Kildare ar Uíbh má leiscéal an son hiar agus an obair chruaig á dhéanamh chus son agus an Cluiche agus an Cluiche Gaelte an son ige tosa Kildare agus sin sár obair an son hiar agus beag banistóir na fórne Declan Kelly agus fuair an banistíochta Ger Rafferty David Conall agus Kieran Greenan breásásta leis sin. Agus sin rud cai Kildare an chad san a bhogad go tappaig mar nuair a thugann siad second nó ráthecinn ró ada leis an chad bíonn cosantóirí Uíbh ag sin díreach an nuasara mar sin begus acu I gceith le hama cad atá le déanamh agus caithfar fiochan duine go díreach cé a háte den son nadidir cé leannaigh ach chóirlaigh se chur is céimiad an son seasta Mós a chóir amach tá Dara Spórt Nén scór fachtaige gom sciil tá pointe bháin fachtaige mar leis céal a gara ach chóirlaigh sin is a chur ar cheann de imiróí Uíbh atá an gáineomat imimeann san ní chuirach sé aon úntas ormsa Tá chéideach an réiteoir Patrick Maguire an adóg an so inis a barcaí Chonchúir rud a gágach gomach na fórne carm a le hama ach ní héach ná dhéanaan fiochan séir an nuairdóir se chun Uíbh inis agus shelf na caide an so a get Lee Pearson captain na fórne na broga Daraga Lee siar a hen sin go Jay Shear an glód an gad feice go Jay agus é sin builte chófada le Tom Highland agus bhíidir a passáil na caide timppla san I déargad Tom a bheilt vís a
go raibh le hama buailte leo. Rud atá buailte linn an sa a barcaí Chonchúir. Páircí Chonchúir na Gréine agus gan feic idir na fórna gan dát an báide techt ó Kildare ó Daniel Leinam ach fágan son go bhfuil na fórna chom an sa a barcaí Chonchúir í bháile 8 pointe Kildare a hena cúig bimí an eis téis an brise beagsa. Sonis ige Adam Strong agus é siú de teá leis agus passeolta ge chofada le Marcus Dalton an son agus é siú de Tour France Brug agus leis an dasils nó tránúna inúhacht tagan an sé seachanáid Tá Martin agus inis Kildare bhfuil de scóráil an sonnachas sunna í sin buailte go háard bhfuilte leis a glíháin a Dara ilan scóráil a chrathúga hain rud a haíontaige agus bead a haíontaige déantaige a bhaid go ró neafaiseach a bheith pas lábh seoltaige chofada le Adam Fanning agus inis iirecht faointin son ó sin fearr lenache tóig bhí sé sleanú sin. Téiste í bháile scóráil ige Kildare agus iad son adul ar an únsaí agus Adam Fanning inis agus sin sárábar an son ó Adam bhí túr. Díar an chad san láceáil isteach a héachar seo dín ó dunú take suas stíl an sacr ige siú deise go headháide agus báide bhachtan son. Gam is í bháile leis an luaiseacht sa agus iad a díar ag de scórála a chrathú an son Donlán ta safi Pointebáin aimse go ní úsáide cose seo an stíl cadde go daíon an loch takeíochta bheith fiachanta agus má scóran sa tá scóran chluthe agus éis leis. Passan son chofada le ón Bagnell agus ón ina sé Tour France Brug agus é sin beána head an dalamh
For an Uíbh teachtamach ar a Pháirc agus cadé mar ráicre bhí gan san ige le hama. Tá go go raibh camera fós sa Tulach. Chordóch sé a chríomh fiochan ar a glasó go mar a Pháirc san ige le hama agus iad a builin an slitar agus iad a buile na cadde timppel na Pháirc agus is tólam sa go rud anna as sin agus neidir éiseach go dúrin se spreag go háibh leis a bheith má ar a Pháirc san na fiochan ar a slú timpplar agus beidir as san a bhín se a tairmh dul chun cín agus dul i gimmert donna cuman sin se a go bailile nó fiú do fur chunta ach gan dát mar a dút is all in an ráircí ach cíimiad in is na fórna chom an sa in Uíbh agus tá stúrant na gaothe tééis athhrú an sa nó tháisteach ar a Pháirc bhí se a bhábhar Offaly Uíbh is chéad lechas tólam sa gúil si athrathe agus go bhfuil se a cosan an sa ach níl mórrán do chocht sa gaisan nach inis an méid cocht i g seo agus hiochan níród fácin na díagan san i g cít ó níl agus ní raibh an slóása lei sin ach níl an dain sé glantamach tá de se chunis Kildare an chadsan a lábh seáil tuas na Pháirc agus deanta go maithe agus sé fearil take amachchan son sé in is berta chosantóirí Uíbh timppel an son ach tá sé ábalt an chadsan smachtú agus é heolaisteach a Joe Adam Fanning in is I ddírig spás a chrathúga héin ach sin sár chosint an son hir agus a réitóir rá go bhfuil an numach cos héim na tóca an son gam leis gil ige Adam Fanning ach sórabar an son ó Jan Furlang a Tráchtaire mar dút libh so gánach éisiúil gan é chocht blian déag díos fear na Tullamore má lena on se raige gimmert chomá agus ó fás agus a neartú be míad a clos mórrán feisiúd ach se chuúin is Uíbh dollar an únsaíach a réitóir rán son ghfuil Cluiche géilte i g Marcus Dalton an séisteach an son an báta son a réan Peile san ómar raig leis an immertan sa Gíanna dul féigs be séistigh in son súl na bádóireach beidir na be se choáilchan son do Seán ó túl cím na foléin capín ar siúd ach sellh na cadin son is ige Dara Spórt siar a hen sé siúl chófáile le ón bagnil agus spás oscailteos cóir ón amach lena chitóig an gasa sí sin bhí si a casa ach ní chas si a róhant mar sin an chiad iirecht a mehead fóríl sa tarna le agus é sin seolta ar fóríl an son ige ón bagnil mar a dút libh má ag séach na on na fórna cothar am sa dulach mór na gréine tróna I mir ófar an breise agus san í ag san má bhín sead chom le commórtas cicin na saoragan agus be se na chleachta má hálíonn son nach seachún inis Uíbh agus céile hín na stúrú na himmartha dómhsúd a Harry Plunkett pas seolta bhaig i gceisiúd inis chofada le Morgan Tynan Samach hen sé sin agus díirech mar bhíidir déanamh sa chiad le is breála ó bheith a bula na cadde seachadín gúne an son isteach a Joe an spás agus céanach obair se amach chomh an báta san Ca me héanará ghfuilim se tróca leis an stíl imirtha san Scaoil leis a gaid snéon teoir i bheith le clos agus sinna fás suas Dúmteach ghfuiln teoir céanna le clos an sa an Uíbh ach se chun Kildare inis i teachtamach leis a líród agus hiach ar seo bear na Mhór oscailte agus iad a túir na líróide chun cín pas an seolta chófada le Adam Fanning se go nóch go Adam agus sin pas le Dara bheisteach inis go sé fearil spás a gceisiúd ach go leor cosantóirí hir an san os cóir Adam Fanning amach Bog sé num go cos céimeanna cúpla neomató hain nach fíoch ná foiile báta san nach fós dul chun cín cai sé bheith cuaramach a chastólamsa go bhfuil le ceartar fad gin réitóir san Patrick Maguire mar gur raibh sé tééis Cluiche i dhéal ach seachún inis Uíbh agus éis le muintir na háte agus iad sanna bécaigh ar scaoile se chaidúchail rud a hadiantaige seach an son chó fada le Adam Strong agus Cluiche an son deanta ar Adam agus an hiic séir san tóca go tappaigh agus de scórála an son ag an lánta Zach Keith O'Neill tá cúpla ceann chuir ar fórí le go trónón inniu ach tá cúpla ceann seolta thar sé trasnáin agus an chiad scór don tarna le agus beag nach cho cheirínómat imirthe I mehan sa a Pháirc chun na chóir sin builteach inis I Joe Aidan Peile agus an cicamach gairid an núsáid a ríise chu agus tócha go dúrann sé seans níos a bheargait The chad héin a bhuachtain ach fós héin bín go leor obair I gut le déanamh son a gut an chad san ó lábh seáil suas na Pháirce agus tócha I miróirí na leanta tá sead chó ach léisan
Tachtamach son. He Mac Maguire agus Cluiche denta bharcar Dara réitóid. A tóca go tappaigh go siúd. Chomh le. Luke Killian and so Luke-inis agus tá luas aige Luke ach mátá tá sé tééis an chaideágant in dhéag mar gninach jamú agus seochún-inis O'Neill. Puinte bháin fachta aige siúd agus hí deise géir bháid agus seochún-inis Íbháil agus hiachcadaí anna sead leis seo tá cúpla ráin socha ach na cosantóirí Fhailí siaran san de Kildare agus go leor brúin san á chur Marcus Dalton ach ar deirí hiráil Cluiche Gaeltacha. Agus is tólam sa damach an chad san scíilteisteach an san aige Íbháile go raibh deise cobéidir ar faointe nó ar bháide ach fíocht náfuilinn de scórálas an Gaeltacha. Cormac Delaney a tacht amach Delaney chuig méidir agus dahad amach sin díirich os cór an dáfolle agus an ré garid weig siúd ach an tíoch cíanathe sa bhíige sa chiad le sin cic alínta ar fad sin puinte eile do Íbháile agus iad san inis ráfuinte chun cín agus éis leis an slua tá siad san sásta leis a buinte san Barcar inis cic amach garid eile tóca ge siúd agus Kildare mar bhí sa ráile bhíon tá dearg le sa chláid carú canis an cúnta Líis an tatan se caite. Bhuahad a réis sin bhí deisna ag cúnta Líis jo den an chláid a cho dachar ar an chad san an lábh seáil suas agus sin pas le dearbhan son i g Cormac Delaney seach sa spás. O'Neill take teasna an son agus bhí stír an sacrá léirún san sa chéad le ag Dino Dunahu. An cumas cíanna i g O'Neill agus sin pas le dearbhan son amach go dtíon spás go dtí. Morgan Tynan agus sin builtinis go dtína le bhádóran san na Lord Pháirc Adam Strong agus an chiad sí puinte don tarna le fachta an sa aige Íbháile agus iad an fnathe sí faointe chun cín an faointe díag sin scóráil le dearbh. Ní bha fáú lena bhhaid mar a bhí rá tána cnéalach an nútála ar fadan sa bras agus me tachtúas óí ar roiine chunmh an Tráchtaire builtilinn ar deirí hir hawl. Brachel an táirigh a bhíon sa agan a Lord tíre agus nach beanra de go bhfuil mí rábalta bheith bogad timppla a rééis agus go bhfuil mí rábalta a bheith a fiochant ar chluí caiide a háchamáid leis a ceanta. Gí mí asáis gur tú chorasta cheanda i mireoirí Kildare an son a Lord Pháirc agus is son go bé Dino Dunahu atá sínte an son nach beg dín ábalta leanúnte raigach an tí hiad sí scór don tarna le fachta Íbháil is nuair a chuoín túir dír chun go hafisteach bhí deisiúntacha ag Keith O'Neill ar bháide ach leannig an chaidhaig a gcéan uair cinúnach agus amach báide fachta agus an tí faointe son ach solas an léidir na fórnach cíimeach go bhfuil anna dí a prapála teach an Pháirc agus is tólim go bé Jack Quinn fear a tháinig seach sa chéad le an áit sé fearlach níramhann son nach chuna díocht sealadach mar go raibh cóirlaid a chur ar sé mar go bhfuair se buile sa cheann agus an budin leán bán á chahabh ag siúd a cíimeach is son go bé Dara Spórt an son a techt amach agus Jack Quinn nach luas sa tarna le ach má se beg puintí agus scór a tastáilt an so os na cuairtóirí. Agus le ná míad a raig leis an imirt. Sin builte machach. Sé le bheit a gad, tá sé dachar ar Kildare í bhachtain agus hiachar seo do bhrú agus réalidir kick sé ar gam leis céal ar deide an son nach brú déabhar a chur ar chosantóirí Kildare agus iad a déarag bris amach leis a líróid son agus obair chruaig á dhéanamh go fiúháin in líróid san an lábh seáil suas agus hiachar seois díarmid finnar in a bouta son. Agus úsáide siad go leor funna bháinníanamh son, cai siad a bhag seach níos a tápóla, Tamí Gillinis, teasanis, chomhfada le Luke Killian agus níos a bhar bautas agus a fachtar naisinis ag gil, plunkad i déarag brú chur ar siúd, a bhad níos a bhar ó Kildare an bautas ach fíochar seo, tá fuair an Íbháile cho ach líos an na himireoirí Fhailí siaran son, a gar amach an spás, a gar amach na deisin na scórála agus a déanamh an rudaí anaíachar do Kildare.
Chas na Pháirc a chuig lú cilíonn san na chéachar sin. Tá lína cosanta a san hir a get cúnta Uíbháile. Agus tá sé dachar an lína cosanta san a bhris síos caafar a bheith fáinach. Lú cilíonn agus sin pas le dear a bhín isteach go sé an Pháirc raibh de sé get a mar chun tosaigh a Laighean san nach fioch cé go bhfuair sé se le bheith a gaiid bhí túr cethir timpeall ar sin agus tá sé seo túr deis leis do Uíbháile tá sé titim siar an lína cosanta san na coch fiochar a san níl sead a bog a mórán, níl sead a gúsáid mórán funineh ach tá ag na freasúra Kildare a gúsáid a funineh san agus é sin briste sísanis agus sellh na caiide buite ag Kildare. Seo glóiseacht tá tógant tamil bhathara éad a ghaimsú ag nó fiúháin descóráil a ghaimsú a maicha san leis an cosint ó Kildare ach fiochar seo íon seálaigh sa chiad le Dino Dunahu. Rial an bhaintá seo nimmert gan réiteóir agus í immert fáinach an son ó Kildare, immert fa ó Uíbháile a chuir deire dhéaladar an cicséir agus tháinig son ar fad ón ruthar i dhéon Dino Dunahu agus duineomata methe an sa chiad le duineomach go le deiscórála a bheith ann do ón Bagnall. Bagnall á thocrú féin inis agus thug sé tamlara an chiad scór don tarna le a ghaimsú ach an brat bán arda an san istigh a get an Mhór cúil agus nósigh son ghait an ciúnas a tite ar an tlua go bead muinte na háte don bhór atá an sa istigh ach gandát is socha lethúte sé a sé dachar a bheith hán an ámar lethúte sé í scoile gandát tá siad na cosca gas na múntóiríoch ní hinna na héine a bhí na múne agus a formhór amach a gobar í chéine inis muite me heamh dín lebh ó Kildare ó Uíbháile san le cúpla nómata nuas beidir go bhfuil scór a tasáilt bh chun spreaga thuirta lochtaíochta na háte seán ó túil take amach an son agus sin pasálan an son ó seán agus beidir go bhfuil an sporáid agus an spreaga sa chun teachtón glóiseachta ach má bhí Uíbháile ábalta cosantóirí a thuirt siar an son sa glóiseach déarnach. Tá an rud ceann céanna déanta ag Kildare san plunkett i seoil na cadidir teasna bhaigin sa pasan sa teasnach sin dro fast ceart agus an tá dearagan san le Uíbháile ar náfuair Kildare se le bheith a gaiid den chiaadaíarach scríidir dó scríidir leis an chaid preab an báta san ach inis tá spása chugus inis tá deise go dullar an únsaí sin go dtíach dhéana nailórígan na Cluiche géiltin san agus a tócha go tappaig agus sin passa seach sa spás pas le dear a bhínis ach bhfuil líróid lecha bhfuil láimh lecha ar an líróid ar a dalamh chluise an lóir an san nón clua atá femahón agus hálann san ar a seastáin agus ní raibh an réiteóidir rá go dála álaigh mar sin Deiscórála ní léondáil cailtin son i gceith Kildare a meis a captéan na fórnin son Lee Pearce an ábal an chaid san na chmeada stig sinna há déanta ge Sanis Uíbháile iad rá faointe chun cína gánaíon sa cluthe Leathcheannais Laighean fé fethe sellh na caiide an sa níos a gceith Uíbháile agus iad sa tógant a chud amid leis an glóiseacht an sa ach ní léine réhan san na stigda agus dinseach go méid ar cúlúisiach plunkett tá bearn na fecinn sanna agus an tá dearg leis go raibh sé ábalta an pasan na scaoile bhaig agus tíach a gnáim cinúnach an san nuair a bhí John Furlan chun an pasaí hóla bhaig gág sé laistíir don imimeúir a bhí a glóiseacht chun cín agus seachún inis Kildare ar bhreithúntaí bhfuil seansa go dul ar ní lá a bhachail mar atá cosint láidir an sa ó Uíbháile agus ó Ghara Flynn, Dara siar a héin sé siúdanis agus tá sé nuas cluthe féile inis beag Uíbháile breásásta tuige siad san go bead san táchan cíach gandát a choú an sa tarna le ní míad leisrí tíad fiúháinach seoimiróir a hámána hóca le lena John Furlan an tógánach a túirt fens breach beidir a John O'Chail bnéon chúisgur cosantóir túin san a lár an lína le chúil Kik nafiseach go maithan san ó John ach gandát mar dút tá an fearr san óg Chluis mí go leor feisiú de dim semach sa táchaí fan na Tullamore ach níocht san na methir fóríl fan an scór mar a bhí éon fointe díag i gceith Uíbháile
Chief Wintis darna Laighean a Shega Kildare agus Iachar Shawachal an Saidur Shane Farrell Mark Light Gashud agus Etoka Gashud Déardaoin is James McGrath mar gigin Chabarn na Mhór os Gatos a Choramach Cill Diarrig an pass live a Hiola Cheetah Barn the son ach for Sham Khaidir an Ara Yarach Shane Farrell Tráchtaire shoot agus Jack Quinn is an Tunnadí hug chef fans Bruxy Chiad la Vian Fadige Gamskell Vian Crinnis against Chiad la ni ever Fadige Tan Fadis a Crinnis again Bautasa agus Shin score untach wig shoot agus inish an Barn slowed in the forne agus Keen Govil an Raychode me hechan kainten so le Morgan Tynan agus an Cart the boy noch the Edvargan now the good dear Cadin chap Martian never the hot Wale Morgan Cart the boy noch the head shoot Brendan Gibbons so he had let for count the Kildare Print to Fachtenson again on Tonadi Jack Quinn agus inish an print an Barn slew it in the four negus here Dírach Marion Chakupla Nomato hin Shelliv Erigikamach Portigas Shane Farrell pass live a Schult against Hunga Fanning Sheara Hen Fanning in Ishach Brew Diavelinson Ochor Aiden Boyle Chasna Hen Shashud Hofada Leg Gibbons Fanning Arish Galordan Gadfekiga Fanning and nimmer toast so o Kildare on Bagnell ni hanigen Fanning Kaffa and Chartera ni hanigen Fanning Kervochli Kildare is het sonnen is door Diarrig an score a chorach na forne corrum a raim shoe a fiachar shin structuur kossen te Uíbh en nu taler fad den chore hafachta ko on Devline tá sé a glacha leis agus tá seanna jacker Kildare dollar an unsi agus mar ví ra fear dakar agus inis dish again Marcus Dalton and Hudson the love shots was na Pháirc agus sin diantige go Keith O'Neill inis pass le Dara of a shachsa pass an ducking score as other for in the heart it agus an passan mehe Offaly roade ach níl dead leis a glosach tug a fóil agus he seo mehe sheer agus son go be Harry Plunkett Shelliv na Cadige shoot ach Jamu Arden son ach Lanna Raig bedid Lanna Raig a vassasum mar go raibh beidir go raibh a ré tord chase an adóg son a héide Freish go kainten son le ceann de chosan tóirí Kildare níl an dát ach go raibh an Jamu son ard ach céimi de so an a dí tachan chart tan Pháirc the Kildare Ray Burke hagen the start the Brendan Gibbons agus dim semach could the ask an Cartaboy nochtach Brendan sne chuis go bhfuil sé siúd a fágant na Pháirc agus Aiden Boyle inis agus a hanam son am heistach a leabhar na réitóra mar sin rodí fachta ábharín tasaí an sa a barcaí chun na chóireach gan dát fa fásúil gnéanach is Leathcheannais Cúig Lein atá gist an son níl an cool Doris mar sin be sé ina bhaibai ige ceantas na fórna sa tránóna nuamh chadisinis ige Uíbh for na háte scóreile raimsú tá kick san ard an bhfuil si crín agus iirecht mór Grianson ó Harry Plunkett agus inis á faointe idir na fórna an bhát a bháin eile Agus beidir gribh sé sin le closa go bheith son agus Harry Plunkett a Ross an rite agus chun san úntas ar mar bhí chluitheamaimmar a go dísa Jamie going a tachtasteach in áit bhil a bás fachta a go Harry agus ní le dátach go miúir mai he seo lena agus an stíl san háige agus a fiochan cincín a gcónaí fiochan ar cadathá tarlú fiochan ar cadathá titar amach an bhéadlan pasa heolach tá sé beo Cluiche leis nóir a bhfuil an teanchaid son isteach sa spás Déanna sé siúráilta go bhfuil an pass san chundal isteach a lá de cheann donna céile córic chun cicamach le Déardaoin son chomhfada le Tommy Gill déanta go maithe go Barker sé seo níos ból gamis go Aiden Boyle cai sé siúd a bheith cuaramach nochtach carta buí ar Aiden agus an citóig bhag siúd a seach sa spás díadach a seach sa chúne Shelliv na Cadian sáinne si go Adam Fanning Boilte leis an taimhlíne Berta chosan tóirí Uíbh timppla ar sin agus buine an slua sásta as a blocáil nuair atá sí le fiscint agus hí sí le fiscint a Bautasan ó Cormac Delaney Kick taimhlíne mar sin de Kildare Lynn Delor an soach céimí de sa an a dí eile tachan Pháirc son go bé Jack McKevitt
Tá Tráchtaire an son an náit Adam Fanning agus Come skill an náit Daniel Niall O'Regan. Niall O'Regan níor gilór an gad feice gesúd. Siar a hen siadanis, Shelf na cadin sonis, ige Adam Fanning. Adam Fanning a Dearag's boss a chrochú chun túrt fans brocach sin sór chosint an sonistig agus sór imirt ón máideoir. Bhí seanna iachar an son ar an lantas ach Shelf a bhachtant Eirgrid. Pas das a bahíach ní raibh si crín a róhaint ach scuil leis a gad amach haris a tréimh líne agus ní bheith géon Déardaoin echar ar a máideoir. Sean O'Toole agus dul amont an kick amach sa. Chan réis an na vís a caintir an son ag tús an tarna le. Tá an cócht leidathe ní leon dáut faoi son. Cadaha hadar sinne agus lán amasa ní lánach denómat cadáidir na fórna gáfainte ach seachún inis Kildare agus é sin builte stacarín tonna dí cuin spás a gesúd hí bádica sa hiad le agus tá bádica sa tarna le é sin aim sin son again tonna dí Jack cuin hí galór le dianamh go Jack ach bhíoch go bháid sean chadsan sa líontán agus inis siad na cuartóirí ha me chun cínan sa a barcí chun na chóir agus ciúnas ar an slua fem von an so. Sja, fucking echar in the fornin so. When Shagger again, Tom Highland agus a furin there and scores on Luke Quinn. Do was shacht sin chief into dia, graf into dia ganish. Again, Ivale. Ambreshe an andún má cúpla scóréile na Íbháile agus cúpla scóréile ag Gildarach siad Íbháile hosta go leasa níos a láideach Kildare atá ag siachnú níos láide Shelf na cadé cosan inis agus é methe siaran sa chofada le James McGrath pasláimh a chofada le Luke Killian agus fiachar seo inis iad sa stíl hisfele Bwlan na cadé atar a féin I bhgéin dáir a fiach gomín dáir tamí gilagóní agus é siúda dul chun cín ach iad a stracar in gansaí agus sin imirt Ciobháin son ó tamí gil táneart a gan versan bhísce go marh se ábalta is smachtach meidir I líróid sní a bháin son bheilte an scéir chic agus túir se seo deis scórála do ón bagnil nó má leis cíal se an bádóir Cormac Barker atá a tachon cín chun an kicsa a hógant agus siad Íbháile bhí ráfaointe chun cín cúpla nóam an tóhain a chun tunna daí ráile se fur an banistíochta na héadí Brian Flanagan a banistóir mit Bolton Brian Lacey's Mark Scanlon sem maithagóint le bheith tasnú a chiachar sin do faointin son ó Cormac Barker agus inis siad na cuartóirí a ráfaointe chun cín hocht nómat le dul bhí seoráilta go méid cúpla nómat a amchúte gorta mar sin tá faoile chama ag muinte na háte fur na háte Íbháile tachtanas sa chluthe sa ach tá scóir a tasáilthe son go le héna dófachta ge Kildare nen scóir fachta ge Íbháile sa chéimh se cíanach seachún inis Pearson a dul chun cín agus chun go sean Dara leis an son Tá Dara leis gan leis gil go bhfuil se circic a chiachar sin a ggóir pasclót an sonis agus bhfuil deise ar bháide bhí deise ar bháide achas ar faointe raim siidir ar deire pasclót isteach an son go dtíon timireoir Lord Parker agus is tólan go bé Adam Strong a raim se go pointe son agus éis leis an slúan sa a barcí chun a chóir an glór a gárdach pointe idir na fórne agus ledanna ham se ráilih na hen seans go méid anbreise an sa a gin a barcí chun a chóir ach Shelf ar a cic amach sa ríháchtach Iach go bhfuil citóg pointála gan versat mar íon se go mion minic macha Joe Shane Farrell ach an bautas an níramh Shane ábalta Shelf cemadidir a líróid ach cic sé ar bruntan son ar Kildare bhfuil a luas a Shane Shelf a bhuachta ar a líróid tá agus é stracha chun talúnan son a John Furlong ach a bhfuil an sáinis Kildare agus luas lástrach gan versa Dino Donoghue siar go Luke Quinn Báide ge cúpla nómat a ge pointe ge an bauta sa agus an dá faointe son idir na fórne ein bauta bháin eilegus cad é mar tíoch dan chluithetá a gin an sagus cad é mar chluithe a gin óhús deire ní dónam sa go raibh bearna den níos mó na cheir a faointe idir na fórne I ggéan bhfuair neidir am ó bauta tá sead cotharm agus na hen seans go gdeach nó sead cotharm a sa agus an cic amach garid
Be mewn rhaid nílam tóca leis an gicamach garad ach tuigim cem fá go núsáid an fórné. Maar sin sellh an rud is táchtaí ach catú rud éigen tíanana nuair bhín sellh go teidir líróid. Agus ní léon aglar bhuachlaí bháile an módíirecha rúsáid agus is breála sa slua í sin i ghiscid mar tá tosa le Dara an sannaistigh go rial an bhantáiseáin immert gan réitóid rial an bhantáiste methe í sin buailte stachhfuil sí methe se trasnán í methe fóríl ach bhí sa chu an son go raibh rial an bhantáiste leo. Mar sin hiachar sin dó an nui ige Kildare, sin chuig faointe diag, tí faointe diag ige í bháile fuair na háite, ach deis scórálan sanna chugus carta buí nachtathe an son a cheanda imiróí Kildare, agus neidir cedíireach cé an nachtach an carta an báta san achas dólim go bé an tonadaí a tháinig chun Pháirc, bé Ryan Burcatáin, mu leis géal a Ryan, má tá mí cheart, Cinnte siúrálta bhí carta buí le fiscint san ón réitóir Patrick Maguire. Agus crampa cras do bhuachalí í bháil agus son go ben lántas a cha síntan san Keith O'Neill. Tá so go go méid Keith ábalta an chluithesa ag síocht nó mar dimar se go má go dísa. Sí faointe diag le dó an é. Sin sé faointe agus an é sinna cúg diag. A gine tí diag. Cécho cinúnach a bheith an báide agus an pointe a fuair Jack Quinn agus sa minúir sin ní raibh seachad a bárcan san cúpla second cúpla nómat is tóchas sa chéad leach fós héon fuair sé seile bhar a gaid agus ní rénas bu muoín ar a bhar céanna mar thug sé fensbreach sa chéad le gan éach díreach take ar a bárcach. Bhí an crinnis a gin ní raibh an feidig an bátas an a chiachan siga go méid sé cheann na bátas an a túirt fé bháid bhí golóir le déanamh a bhí cosantóirí leisticha las móra. Cíimi de sáhanis bhfuil a réitóir agus bhfuil carta buí eile nachta ige ha brónar an bhí sa bhíchan díos ar an lína cosanta bhí ige í bháile. Fíocha sáhanis síóma go le idir sinne agus lánámas a barcaí Chonchúir Lár tíre Tullamore na gréine nuh agus is kick ríthachta seo ní léon dát faoi son. Fágig thar an chiicsa go méid an bearna is slú idir na fórne cuman na maithas ar sin an slú breásása leis an níireacht son an bratbán ádathe gen muir cúil an bearna is slú idir na fórne agus beisiad sása le Cormac Delaney agus an níireacht son a heolse Harris a trasnán agus inis cadíanna siad leis a gicamach Breisiad garid agus sin cicamach le Dara bh seachas pásan son cho fada le Dino Donahue Dean agus há sé seo aclaí le na mar tá go leor an gad feicige tá go leor glúiseachtaí tosnathaige agus seochún inis Shane Farrell siar a héin seisiú go Luke Quinn héna héan go dtí sa fachtaige Luke tá sé ábalta an líróid a heola Harris a trasnán tá sé ábalta a heola go dtína chéile córaigh seochún gillan is siar a héin sead cho fada le Fanning cadíannig Fanning leis seo túra sé fans briúch lenaiche tói go bhachail an nómad spásan san géaltigas na cosantóíige agus é sin seolta Harris a trasnán agus dim semach go méid lochtaíochta íháile ar dearg buile leis leo an son mar thugadar a bhadanumachas spás de Adam Fanning an báta son agus heol sé siúda iirecht san Harris a trasnán cíimi an dí eile tachan Pháirc do Kildare agus is sol go bé James Dalton atá teachtasteach na Sáilíní agus é sin teachtasteach an son an áit ón Bagnall a rás an rite mar sin agus sin cicamach le Dara bh ríis agus na bábháidúir tá sé pointáil amach fion dem sin son Pasláibh seoltaige cho fada le Diarmuid Finneran is a buil na caiide seachsa spásan son pas le Dara cho fada le Adam Strong i ddíraigh an chad san na heola isteach Keith O'Neill bhí bert timpeall ar Keith an son agus bhí seanna iachar sellh bhhachtn ar a gaiid mar ní raibh go leor takeíocht an son isteige ach Cluiche géalte an son Cluiche déanta ar Pháirc Maguire agus a Pháirc go bhachail be sé do ráile a chudama hógan trod na tá déantaige ach fíochar sin bhadróis an son take amach an son ach céile ach Adam Fanning an son agus níos was chumsá sé lecht na himar a ránú ach ninse bhíchan ar an Adam Fanning san na Svenseráil am héin
an deal boy san go man ní leon dát faoi. Inal beag is tá sé ábal an chaid a lábh seáil suas na Pháirc agus tá sé láidir. Ach tá go leor de miróí Kildare. Chó láidir cían agus seilm na caiide son inis agus sin pas le dear a bhistechan son go éan Peile agus seachún inis Kildare me se ábalta scór eile gaimsú agus an bearna son a bhí adú amach go tí faointe an dáthar an ardain son agus solan go bé Callum Bolton na fuair an pointe an báta son agus inis Báide tá idir na fórne agus téimní nó amach go méid cúpla nó a amchúte of gort heile nimmart an tug an réiteo agus tú réiteo an nachta carta buíon son Sean O'Toole agus ha cmad súlan tá leis ar an Mhór taobhlín mar tá sé olah chun an chlár a gáda chun sa agus nósigh sundún an mó ama atá fáca go íháil agus hiach go bhfuil chuig nómat de am chúte gort heile nimmart an sa a barcaí chun an chóir sin fuiile chama ach cáscórna a tastáiltwa agus tá sé a tastáiltwa go tapig agus is tólam bhfuil an tá dearaglo bhfuil chuig nómat de am chúte gorteach ní choirigh sonisteach ar dé siaran nach má se chuir séisteach an iirecht a thug sé an son agus ní mó ná sásta a bheisiad leis sin golóir ama mar bhí sa rá an so nílach fésácint a déir an clog an sálim a barcaí chun chóir imirthe tá am chúte gortathe bert an dí it prapáil a teach an Pháirc gam leis gil Tá Martin tucha sé siúdaisteach an son a náit Callum Bolton i bhar a cúigá chahabh ar a grám is gan dáhí seanimna chun tasnú agus an díile stólam a teachtasteachta íháile agus is stólam go bé Owen Murphy techt isteach an son in áit Marcus Dalton fiachar sin ó fuair Kildare an báide san ón tunnadí Liú Quinn rahan rás le bheith fíornach agus Peggy Váile dímách mar bhí golóir deisina na cosint chiad le ar foiointí ní ráidir ábaltí a gaimsú agus pegan slua tá bailithe isteachanta a barcaí chun chóir beisiad san bailithe cíanna ach bhí sé le fiscinnte réir le sligach híidir son leistíir taobh hir do bhuió sé tunna tácáile do Leathcheannais na héann gandát be clé canis ola le tíróin agus an chobháin be sé sin ar siúlamáireach leis agus be sé sin le fiscint ar scáthaileáin TG Cahir agus is son ar luan big Ciarí agus corcaigh le chéile mar sin ar an lehuiide sin é socha dé luan se chuún begus gin cé go ddíireach a bheith cáilethe do chluí Leathcheannais na héireann an meid íháile ann an meid Kildare ann má sin ó íháile bheith ann caiisiad scór na gaimsús caiisiad a do gáid go tapig ach hiachar sin nílach a miróir a bháin istig i g Kildare i le íháile na héine filte siar na héine deargan spás an na ghearamach ach tá cumas caiide i gan bharsa Cormac Delaney a teabha leis ach an chadsan buaitear na sé g Kildare agus níomháin san tá cic séir buaitecha leis agus bleis a chódachar inis ar íháile ar a gaimsú an gluhansa mar bíisiúráilta go nábeg éon dá a néchar ar díó dunathú leis an gicamach sa mar sin be siad dímách íháile téistóhann ceanna sár a cháilt ar cúnta lú téistóhann ceanna sár a gáilt ar catharlach an tatain se caite ach Kildare ábhaín róbhachóibh agus Kildare mar dút le bhíon tá dearaglo an tatain se caite go bhfuir an ceanna sár ar cúnta lís le ráfaointe bhfuir an chluisan ach bhí deisiúnta ar bháide a g lís ar deire achas a régan na chuigan íireachtain ar fóríl ach mar sin na déir siad go heic smutan á ré leat má hasí mat chluí a bhuachtint neidir rih mór an don náhan sa g Kildare ach beidir gráidir ábhaín níos a bhar agus a fersan géige mar cumá ach seilmh na caiide caiitige seachún inis Luke Pearson captain na fórne agus a bhfuil na caiide isteachchan san agus bíisiúrálta go raig go réiteoir isteachchan caiintin san mar serche géalte ach bhí pas le dearbhann san ó Luke Pearson gam sé Lee Pearson captain na fórne agus carta buí eile nachtathe an báutasa ar Mark Maguire ach anis cad i dhéanaig Cormac Delaney leis an éireachta. Déir an cloglam san sa a barcaí chun na chóir
bhfuil feichéad second le dul agus beag chear nómat a seaca methe. Fágan son, chéis an íarachtan, go méid nómat nó mar sin. Tháinig gona de isteach mar sin beidir goach le nómat teile, nó rá nómat teile le nimmert mar sin. Tá man se tur cóirle, den se rá le a chormach seol Harris a trasnáin an chaid son, agus sin go díireach atá diantaige agus in níis. Tá sodain séireachta Kildare. Tá báide tastáilt ó Uíbháile, is tólims go méid rá nómat nó mar sin, eile de am chúteamh gortathe. Le nimmert an sa a barcaí chun na chóir ach má ghain Uíbháile báide díanach. Peise an iacad Kildare teachtamach, sin cicamach le Darfan son. Ní léon aspa muín an son ar a mádúir Cormac Barker agus bhfuil se an chaid san amachchan son go lú Cillian ach sellh na caidin sa hanisige Mark Maguire nochtach an carta buir sellh na caid buirte siúd immer train séirchan tá Kildare I dearg daine áirithe ach ní gan tóig lína cosanta Kildare leat mar tá sé drámuínach asta féin agus iad a dearg an tam a bheltan sa a barcaí chun na chóir fágan se seo go bhfuil 10 second an áhaman sa ach brúdíabhar a chur ar Mark Maguire bhfuil sellh na caid buirte nas go níl seo sá immer tan tá Kildare agus iad son na briseach leis an chaidan is agus bás na Pháirc oscailte os a ggóramach cháfuinte idir na fórnach sin jamú le Dara agus sin ghuail in ordan son agus a réitóid reiseach an cainte an son le imimeóir Kildare ní léon dáach go imirt sinnicúlacht a bhí a gestan son an tunnadí a tháinig chun Pháirc tá Martin leis sé sa múlin is cadí anna an réitóir Patrick Maguire carta buí atá nach deir Tuchas second breise don chuig nómat an fúta burte gorte a bhí fógar hunsa an báideoir take amachchan is Sean O'Toole Paslávig ag Adam Strong an meid deidir le champíní na héireann a gluthe Leathcheannais Laighean an sa a barcaí chun na chóirí sin builteisteach tití sin ar imil na Carnóige cé bhfuilig doran leis sin a smachta heistigh ag Kildare iad sanna teachtamach leis a líróid nómat breise de an chúteamh gorte immer ansa dúr a chuig lómat linn sé nómat immerthe an kick séir Brunta Kildare agus hiachar seo ní bheith éon dáhan éachar ar a son siar a héin se a Joe na báideoir a Cormac Barker agus an méid san diantaigh a Cormac an chaid san builteach agus cad é mar iarachtas na cuairtóirí Kildare bhíidir leistíir le Cíobháin son leislí tíad an tarna leanú mar sin a tháinig an tunnadaí Jack Quinn chun Pháirc siachna sé siúd le héna héin ar chlár a scór an báide bhaig siúd cinúnach amachchas amach siad Kildare atá cáilethe an sa do chluthe canis Laighean be sé tunáíochant le blog le áth clian nóúnta na mí tá chléis an lefiiscint ar lehanach YouTube TG cethir ach an scór dearnach an sa a barcaí chun na chóir a lár tíre a Tullamore na Gréine furan na háte Uíbháile náide cúgdiag Kildare nó buatóirí dó a héineag tásúlagam go muinehar an irid tádmh as an chluthe is a bhainesa agus beimiid a caintlibh go lua. Sonis ige Adam Strong agus é siúd de teá leis agus passeolta ge chofada le Marcus Dalton an son agus é siúd de Toad France Brooke agus leis an dasós nó tránúna inóhach tagan an sé seachanáid Tá Martin agus inis Kildare bhfuil de scóráil an sonnachas sunna sin builte go háard bhfuilte leis a glíháinach a Dara ilan scóráil a chrathúga héin rud a haíontaige agus bead a haíontaige déantaige a bhhaid go nefiseach a bheith Pasláimh seoltaige chofada le Adam Fanning agus inis iirecht ar faointin son ó sé fearr lena chetóig bhí sé sleanú sin sééis de Uíbháile scóráil ige Kildare agus iad son a dul ar an únsaí agus Adam Fanning inis agus sin sárábar an son ó Adam bhí túr déarg an chad san lácheáilisteach a héachar seo dín ó dunaú take suas stíl an sacr ige siú deise go headháide agus báide bhachtan son Gamnis go Uíbháile leis an luaiseacht sa agus iad a déarg de scórála a chrathúin son Donlán ta safi Cíobháin aimse go ní úsáide cose seo an stíl cadde go daíon an loch takeíochta bheith fiachanta agus má há scóran sa tá scóran chluthe agus éis leis Passan son chofada le ón Bagnall agus ón ina sé Toad France Brooke agus é sin bána son deanta ar Adam agus an hiic séir san tóca go tappaig agus de scórála an son ag an lánta zach Dara an son amach go dtíon spás go dtí Morgan Tynan
Session Boltinish Green Lava Doran son of Lord Pork Adam strided an hour Yerach chain Pháirc Tráchtaire shoot. Agus Jack Quinn in ish on ton of the hug chef and Spruxy he had la Vian Fadige Quinn in ish Kildare. Agus Session Boltish Tackering ton of the Quinn Spossing a shoes the body cause he had la Agus ha bodica Satarna la. So Dara Glishkamish Gilgavocha Sir Kika Hiashin a gore past Clote and Sonish Agus will Deshaka and Vode V Deshaka Vode as their foot. Dara Glishkamish Gilgavocha Sir Kika Hiashin a gore past Clote and Sonish Agus will Deshaka and Vode V Deshaka Vode as their foot. John Furlong a Hawelo and Sonish Kildare Agus Luas Latrach Gambarsa Dino Donahu Shergalu Quinn Bodiga Jochun Gillen is sheer henchad. Hof other left fanning, Cadianic fanning less show. Turisha fans, Brooke, Leathcheannais, Wachal, and no one spot. Aiden Boy like a Shachun in ish, Kildare Meshadobel to score Eirgrid U20 and Barn the son of Yadu Maka Chief Ain't on Dara and Ord.